Yfir 700 jarðskjálftar hafa mælst við Grindavík síðasta sólarhring. Jarðeðlisfræðingur segir það ekki koma á óvart, en engin merki séu að gos sé að hefjast. Börn í bænum brustu í grát í stærstu skjálftunum. 7000 manns mótmæla því að hjónum og 7 ára syni þeirra verði vísað úr landi eftir helgi. Fjölskyldan hefur dvalið hér í rúm 2 ár og drengurinn talar reiprennandi íslensku. 12000 hafa nú verið greind með Wuhan koronaveiruna og smit greinast í fleiri löndum. Íslenskir nemar í Shanghai háskóla eru fastir hér og vita ekki hvenær kennsla hefst. Íbúi á Langanesi segir að ströndin á landi hans sé óþekkjanleg eftir mikinn sjógang í óveðrinu sem gekk yfir landið í desember. Sjórinn tók í sundur veginn út á Langanes og trjátrumbar, torf og spýtnabrak barst langt upp á land. Án þess að nokkur vissi af var styttan af Héðinni Valdimarssyni fólki hættuleg þar sem hún stóð við hringbraut því festingar hennar voru kolryðgaðar. Styttan verður sett á sinn stað í sumar. Gott kvöld. Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur, segir skjálftavirknina við Grindavík ekki óvenjulega, en landrisið sé það. Eldgos sé ekki að bresta á. Grindvíkingar segja skjálftahrinuna í gærkvöld og nótt hafi verið óþægilega. Mikil jarðskjálftavirkni var hér við Grindavík í gærkvöldi og í nótt, einkum hér norðnorðaustur af Grindavík. Á milli 300 og 400 skjálftar mældust á þessum tíma. Þeir fundust vel, auðvitað hér á Reykjanesinu, en líka á höfuðborgarsvæðinu og allt upp í Borgarfjörð. Ég erum að sjá kort frá veðurstofunum dreifingu skjálftana, en síðasta sólarhring hafa mælst þar yfir 700 skjálftar, en í morgun dró úr hrinunni. Magnús Tumi Guðmundsson jarðeðlisfræðingur segir þessa hrinu ekki skera sig úr. Þar sem að sker sig úr er landrisið og hrinan svona tengist því. Jarðskjálftarnir eru frekar afleiðing af því, heldur en þeir svona keyri þetta. Þannig að það er svona sem ekkit sérstætt að lesa í þessa hrinu sem þessa skjálfta sem kom í nótt. Þetta var bara það sem við má búast. Hann segir eldgos ekki vera að bresta á. Nei, það er ekki að bresta á. Það er, við getum ekkit verið viss hvernig þetta endar og það er náttúrulega út af það sem viðbúnaðurinn gengur. Og meiri hluta tilfella, þá hætti nú svona atburðarás áður en að kemur til goss. Hvað er þetta endar, getum við ekkert sagt við erum bara að vera viðbúin. Lífi gekk sinn vanagangi í fallegu veðri í Grindavík í dag. Íbúar sem fréttastofa ræddi við sögðu að íbúafundur sem haldin var í bænum á dögunum með ýmsum sérfræðingum hafa á ýmsan hátt auðveldað þeim að takast á við hrinuna og öflugu skjálftana. Þótt þeim hafi ekki liðið vel í gærkvöld og nótt á meðan að jörðin skalf. Þetta var bara svona snöggt og ekkert langt, þannig að þetta maður fann vel fyrir sem að hristast allt. Var þið brugðið? Já, svona aðeins, en ekkert meira það. Það þú náðu að sofna? Já, já, þú sá vel í nótt. Já, heldur betur, alla hennar fyrir skjálftanum, sérstaklega. Og hérna, það var svona, já, mikið kraft mér heldur en þessi skjálftar sem hafa verið, hérna, sko. Var þið brugðið? Nei, ég hef búin að vera útrúlega rólegur yfir, svo hérna, neða, þú veist, manni stendur kannski ekki alveg á sama, sko, en hérna, þetta er dóttir mín, hún vaknaði og hún var, eins og sér, það var smá, það tóku nokkra tímar að sofna aftur en. Ég var mér hrædd. Var hann mjög sterkur, voru þetta mikið læti? Já. Og hvað gerðurðu þegar þú fannst hann? Ég fór að gráta. En var svo allt í lagi? Já. Hann var stór og ég var pínu hrædd þegar hann kom. Hvar varstu þegar skjálftin kom? Upp í rúmi. Og hvað gerðist? Ég datt út af rúminu. Og meiddirðu þig? Nei. Nú var hér fjölmennur íbúafundur á dögunum. Heldur hann að við hjálpa til með hvernig ég, fólki líður í dag? Held það, já. Ég held að hjálpi allt svona til. Og ég held líka fólkirna það stendur betur saman. Þetta er svo óhugnuleg tilfinning. Það er eiginlega bara ekki hægt að lýsa því. Maður var svona ekki beint kannski hrættur en þetta er bara svo óhugnuleg. Skjálfa svona mikið og lengi og oft. Útbreiðsla Wuhan koronaveirunar heldur áfram og tæplega 12000 hafa verið greind með hana. Flest smitin eru í Kína og 259 eru látin. Veiran hefur borist til fjölda annarra landa. Ein kona í Svíþjóð er smituð. Hún hafði verið í Kína og var heilsuhraust við komuna til Svíþjóðar en eftir nokkra daga þar veiktist hún. Ja, att det dyker upp ett enstaka fall så här, det har vi ju varit ganska beredda på att det kan göra. Så att det är inte någon stor överraskning i sig och det ändrar inte risken här i Sverige på något sätt.
Konan í Svíþjóð er ekki lífshættu en er í einangrun. Fyrsta tilfelli hefur verið staðfest á Spáni, á eyjunni La Gomera sem tilheyrir Kanaríeyjum. Hinn sýkti er þýskur ferðamaður sem nú er í einangrun ásamt fjórum samlöndum sínum. Fólkið hafði verið í samskiptum við sýkta mannesku í Þýskalandi. Veiran á uppruna sinn í borginni Wuhan í Kína. Þar var ákveðið að byggja tvo spítala í skyndi og gengur verki vel. Rafmagnir komið á spítalana og stefnt er að því opnað á eftir fjóra daga. Þar verða rúm fyrir 2500 sjúklinga. Heilbrigðisyfirvöld í Kína hafa verið gagnrýnd fyrir að hafa ekki fyrr brugðist við að fullum þunga og hefur yfirmanni heilbrigðismála í borginni Huanggang, sem er í sama héraði og Wuhan, verið vikið frá störfum. Það er þó ekki allir á þessari skoðun. China has been incredibly open about disinfection. They've started to implement quarantine measures very quickly and that definitely will slow down the spread of disease and hopefully that will allow us to contain it. 12.000 hafa verið greind með veiruna en það veikjast ekki allir alvarlega. Tæplega 250 hafa verið útskrifuð af spítala eftir að hafa náð sér af veirunni. En tæplega 1.800 eru alvarlega veik. Grípið hefur verið til ýmissa aðgerða í Kína til að takmarka smit. Í Hubei héraði, þar sem flest smitin eru, hefur nýjársfríið verið lengt til 13. Febrúar. Og í höfuborginni Peking er tómlegt að litast þessa dagana. Eitt af því sem stjórnvöld vinna að í tengslum við óvissu stíð vegna veiru faraldursins er uppsetning sóttvarnar miðstöðvar utan heilbrigðisstofnana. Faraldurinn hefur meðal annars sett strik í reikningin hjá þremur íslenskum námsmönnum sem ætluðu að fara aftur í háskólan sinn í Shanghai í næstu viku. Greiningapróf fyrir Wuhan koronaveiruna eru komin til landsins eins og framkom í fréttum í gær. Þá er Rauði krossinn að undirbúa aðkomu sína að sóttvarnarmiðstöð með heilbrigðisyfirvöldum. Ef fólk þarf að fara í sóttkví og vera fjarri heimili sínu eða ferðamenn sem eru koma hingað veikir að þeir fá í stuðning og þá þjónustu sem þeir þurfa á meðan þeir þurfa að dvelja jafnvel vikum saman í sóttkví. Í Shanghai háskóla eru fleiri en 50.000 nemendur þeirra meðal þrír ungir íslendingar Helgi, Viktor og Jóhann sem allir leggja stund á viðskiptafræði. Þeir áttu panta flug utan með SAS í næstu viku en núna í vikunni aflýsti SAS öllu flugi til Kína. Kennsla á vorun eftir kínversku áramótin átti að hefjast 9. febrúar. Það er komin 17. febrúar en núna var skólinn að senda aftur í dag að það eru mjög litla líkur á því að skólinn byrji 17. febrúar og ekkert meira komið um það. Þeir íslensku félagarnir leigja íbúð nálægt einu af þremur háskólasvæðunum. Margir nemendur sem búa heimavist inn á háskólasvæðinu eru þegar komnir á svæðið. Fyrst var þeim bannað að fara út af því. En loksins núna eru þau búin að byrja að fá að fara eitthvað aðeins út. En bara í nokkra klukktíma í senn þurfur þau síðan að koma aftur og bara fara í gegnum sóttkví nánast þegar þau komast til að komast aftur inn á campus. Jóhann er fegin því að þeir skildu ekki hafa verið úti þegar faraldurinn byrjaði. Og nú fara strákarnir bara að vinna hér og bíða eftir fréttum. En við vitum ekki neitt og við erum ekki búin að fá neinar upplýsingar um þetta risastórt land Kína og ekki eins og skólinn mann sé fyrsta sæti yfir þá sem fá að vita hvað er í gangi. 7.000 hafa skorað á stjórnvöld að hætta við brottvísun pakistanskrar fjölskyldum sem hefur dvalið hér á landi í meira en 2 ár. Fjölskyldufaðirinn segir átakanlegt að vera vísað úr landi eftir svo langan tíma. 7 ára sonur hans tala reiprennandi íslensku. Þetta er Muhammed. Hann er 7 ára í dag og er í fyrsta bekk í Vesturbæðaskóla. 987.654. Vá. Þetta var ég ekki á mig. Þetta er mjög erfitt. We can see better life, at least for him here. Because he was 4 years, 10 months almost. When he first came here, he thought that this is his home and these are his friends. Hvernig finnst þér að búa á Íslandi? Mjög gaman. Fjölskyldan óskaði eftir alþjóðlegri vernd á Íslandi í lok ársins 2017. Yeah, we came here on 26 months. First December. It is too long. But we are just sitting over here, no job, nothing. Because we don't have Canada, of course. Beðinni þeirra hefur verið synjað og tilstendur að flytja þau úr landi á mánudag. Þúsundir hafa skrifið undir áskorun til íslenskra stjórnvalda að hætta við brottvísun fjölskyldunar.
Lögmaður hennar hefur sent útlendingastofnun endur upptöku beiðni vegna þess hve lengi þau hafa dvalið á landinu. Hún gagnrýnir að það sé ekkert ákvæði í útlendingalögum sem kemur í veg fyrir að fólk bíði mánuðum eða árum saman eftir flutningi. Útlendingastofnun segir að umsókn fjölskyldunar hafi borist á annasumum tíma hjá stofnuninni. Endanleg niðurstaða lá fyrir innan 18 mánaða. Þau hafi fengið frest til að fara sjálf heim og áttu kost á aðstoð frá alþjóðlegu flutningastofnuninni en nýtt sér hvorugt. Í málum sem varða börn sé ávallt lagt mat á það hvort hagsmunum þeirra sé stefnt í hættu. Þau óttast líf sitt ef þau þurfa að fara aftur, meðal annars vegna þess að þau giftust í óþökk fjölskyldunar. It's terrible, it's like a disaster on us, like a nightmare. I'm still in depression, you can say. I can't sleep, I can't eat. I'm also feeling nothing, I'm just numb. I was thinking that something good would happen, because we are spending too much time over here. It's really heartbreaking. Bretar eru gengnir úr Evrópusambandinu. Útgangan er enn umdeild og fólk safnaðist saman víðsvegar landið í gær. Ýmist til að fagna eða láta óánægju sína í ljós. Klukkan 11 í gærkvöld varð útgangan formlega að veruleika og talið var niður í miðborg Lundúna. We voted democracy won. And it's a great proving victory for democracy, and that's what all this is about. We can still deal with Europe, but we're not, we're not tied to anyone, and I think that's very important to a lot of these people here today. Meiri hluti Skota vildi vera áfram í Evrópusambandinu og safnaðist fólk saman í Edinborg og harmaði útgönguna. I was born into the European Union, and I am being taken out of it against my will. Sad, angry, and just really annoyed. Not very happy about what's happening. I think it's appalling. I mean, 62% of us voted to remain in Europe, and we're being dragged out against our will. It's absolutely disgraceful. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins sendi Skotum hlýjar kveðjur í gærkvöld með þessari skreytingu á höfuðstöðunum í Brussel. Skiptar skoðanir um útgönguna á Norður Írlandi þar sem 56% vildi vera áfram í ESB. En útgöngu sinnar hittust þar og fögnuðu í gær. I think it's a bit of a gut reaction how you voted and my gut instinct just felt that our future would be better out of it. Í bænum Blackwood í Suður Wales kom þessi hópur saman og fagnaði. Í Wales voru 52% hlynnt Brexit í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2016. Herjólfur hefur siglt á rafmagni til Landeyja undanfarna daga, en þar á hins vegar enn eftir að virkja hleðslustöð til að skipið sigli báðar leiðir alfarið án olíu. Heimamenn eru afar sáttir við að nýi Herjólfur sigli til Landeyja á þessum árstíma og það á rafmagni. Það er bara nákvæmlega eins að sigla skipinu en bara fá orku frá batteríum í staðan fyrir vélum. Í síðustu viku var hleðsluturn tilbúin til notkunar í Vestmannaeyjum. Í Landeyjum er turninn komin upp en hann er ekki komin í gagnið. Úr því verður bætt við fyrsta tækifærið að sögn skipstjóranna. Við komum sleggin frá Vestmannaeyjum og upp í Landeyjarhöfn. Það tekur svona 30 mínútur rúmar að hlaða skip. En þið komist ekki tilbaka til Eyja? Nei, þá þurfum við nota vélar til að hlaða. Þetta er leiðilegt en það er hálfu sigurinn með þessum. Tilganginum er núna svona að koma þessu sinna áð og mikill sparnaður auðvitað í olíu en kolefnisporið er líka þeimur minna sem er jákvæð. Það er afar sjálfgeft að Herjólfur sigli yfir háveturinn til Landeyja. Veður hefur verið gott. Við höfum eiginlega bara, einu sinni verið að sigla á þessum ástíma og í raun og veru náði það ekki langt inn í janúar eins og núna. Og svo eru bara einstakar aðstæður varandi sandburð þennan veturinn. Dýpið er mjög gott, eiginlega getur ekki verið betra og þess vegna getur við siglt. Það er tilfærslan til dæmis á sandi núna síðastliðið mánuð er meira en við dælum á einu ári og tveimur ári meira sem. Land hefur breyst við Þistilfjörð og sjór gengið á land í miklu brimi síðustu vikur.
Sjávarbakkinn í landi Sauðanes hefur lækkað á annan metra og ábúendur hafa áhyggjur af æðavarpi skammt frá ströndinni. Þá gekk sjór nokkra kílómetra yfir gróið land við Hafralónsá. Ströndin í landi Sauðanes á Langanesi fór verst í óveðrinu mikla í byrjun desember. Þá var bæði mikil veðurhæð í langan tíma, stórstreymt og gríðarlegu sjógangur og þarna stór sér á landinu. Já, það óþekkjanlegt. Maður villist bara hérna. Landið bara lækkað og grjót og torf gengið í land á land. Og hér sjáum við gott dæmi hvað gekk mikið á í þessu brimi. Hér sem er stend var bara gras og ágætis beit fyrir kindurnar en brimið hefur skóflað allir þessari möl hér úr fjörinu og yfir þetta land hér sem er komið á kafi í stórgrýti. Ágúst segir þau vön miklu brimi en þetta hafi verið með allra mesta móti. Já, ég held að ég muni ekki annað eins þó ég muni ekki mikið. Sjórinn tók í sundur veginn út á Langanes og trjádrumbar, torf og spýtnabrak hefur borist langt upp á land. Ágúst giskar á að sjávarbakkinn hafi lækkað 1 til 2 metra á löngum kafla. Malarkampurinn þarna náttúrulegu varnargarður og nú óttast hann að sjórinn eigi greiðari leið upp í landið en áður. Strax í næsta brim á eftir sem var ekki helmingurinn á hinu briminu þá skolaði mjög mikið yfir líka. Þarna skammt frá ströndinni stórt æðarvarp og silungsveiði sem Ágúst óttast nú Þetta mjög landræma sem vegurinn liggur á hérna með sjónum og þar sunnan við lón sem eiga nú að vera held ég á náttúruminjaskrá og svona sérstaklega einum stað kannski stutt í hann rífi sig þar í gegn. Og það eru ummerki þennan mikla sjógang víðar við ströndina. Brim tók í sundur malarkamp í Kollavík við vestanverða Þistilfjörð og braut sér þar leiðin í gott veiðivatn. Og þá var sjógangur á túnum við Hafralónsá. Sjór gekk á land 2 til 3 kílómetra hér upp með Hafralónsá og þetta tún hér allt saman þakið íshröngli úr ánni og spýtnarusli sem barst hingað úr fjörunni. Hvað verður með túnið? Ég held að sleppi eða það allavega hefur sloppið við þessar hamfarir. Þegar var svo mikið vatn á þessu en maður svo veit ekki hvað gerist ef þetta liggur lengi á því í vor. Þá reif sjórinn með sér þetta fjárhús sem stóð á miðju túninu. Já, það má segja, er bara ónýtt. Því getur hann að rífa það og byggja það eitthvað nýtt. 60% þeirra sem leita til læknis vegna síþreytu hafa verið sendt heim án greiningar. Prófessor við Georgetown Háskóla segir að Ísland geti verið fremst í flokki í rannsóknum á sjúkdómum. Síþreyta skilgreind sem örmögnun vegna álags og henni fylgja oft svefntruflanir og einbeitingarleysi. There's several criteria, they overlap and there's a lot of doubt because in the long past they thought this was part of depression, which it clearly is not. Síþreytu oft ruglað saman við kulnun. Helstu munurinn sá að þeim sem eru með síþreytu getur versnað við að hreyfa sig, en flestir með kulnun hressast heldur við hreyfingu. Bara nú kom hingað til að opna augu lækna fyrir sjúkdómnum. In our studies we find that 60% of the patients have been told by a doctor, it's all in your head. As soon as you understand the criteria, that approach disappears. Orsakir síþreytu hafa lítið verið rannsakaðar. Jim telur að hér séu tækifæri til að bæta úr því. You have a very strong medical tradition of making registries, of using decode to understand the disease and of understanding that how the disease will evolve over time. And you just can't do that in other countries. It's a great opportunity. This is a place for Iceland to be number one in the world. Héðinn Valdimarsson var að falli kominn þegar hann var tekinn af stalli sínum við Hringbraut í Reykjavík fyrir hálfu öðru ári. Boltar sem festu styttuna við undirstöðurnar voru kolryðgaðir. Danskur bronssteypari segir það mildi að styttan sem er tonnaþyngd hafi ekki fallið á einhvern. Bronsstyttan af Héðinni var reist 1956. Hún var tekin niður haustið 2018 af því að stiftur stöpull sem styttan stóð á var illa farin og morkin. Þá stóð til að vaxbera styttuna og var myndhökvari fenginn til verksins. En það sem við gerðum var það að við skiptum bara út þessu gamla efni sem var bara venjulegt járn og það ryðgar á 60 árum. Þannig að nú settum við bara nýja festingar sem voru ryðfrí stál sem á ekki að ryðga. Styttan
er holað innan. Og til þessa lagana þurfti að veltinni á bakið fara inn op hérna neðan og finna festingarnar. Og þær voru orðnar vel ryðgar eins og þessi bolti sýnir. Bronsen er riktig góð og skulptúrin er sund. Det er jo klart, de gamle jernbolde, de trænger til at blive skiftet ud nu. Styttan er 1 tonn. Jörn segir að það hafi verið beinlínis hættulegt að príla upp á styttuna eins og var á sig komin. Festingarnar nánast að engu orðnar. Det udgør en sikkerhedsrisiko for folk og mennesker som færdes omkring den, men selvfølgelig også en risiko for skulpturen, at den ikke findes mere, hvis den får stor skade. Men nu er det rustfri stål det hele, nu holder den i 200 år igen, mindst. Það var nokkuð vandasamt að komast inn í styttuna til að laga festingarnar. Jeg har ikke spist den sidste måned, så det gik præcis at komme ind i den, men det var ikke let. Der er præcis hul nok til at komme igennem, og når man kommer op i kroppen, så er der jo plads nok. Steypa þarf nýja undirstöðu undir hæðin og búist við að hann veri settur á hana í sumar. Er þetta búið að vera kostnaðsum framkvæmd fyrir húsfélagið? Já, hún verður hans gott í dýr, en hérna vel þess virði og nauðsynleg. Og þá að veðri. Austan gola eða kaldi syðst á landinu en annars hægari. Stök jél á morgun en þurrt og víða bjart norðan heiða. Áfram kalt í veðri og víða talsvert frost í nótt engum inn til landsins. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með þær í kvöld. Reykjavíkurleikunum líkur helgina og fór keppni fram víða í höfuðborgin í dag. Úrslitin réðust meðal annars í crossfit í Laugardalshöll. Liverpool komið með 22 stiga forskot á toppi ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Gylfi Þór Sigurðsson sneri aftur í lið Everton í dag. Og Los Angeles Lakers spiluðu sinn fyrsta leik í NBA-deildinni í körfubolta í nótt eftir fráfall Lakers goðsagnarinnar Kobe Bryant. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Yfir 700 jarðskjálftar hafa mælst við Grindavík síðasta sólarhring. Jarðeðlisfræðingur segir það ekki koma á óvart en engin merki séu að gos sé að hefjast. Börn í bænum brustu í grát í stærstu skjálftunum. 7000 manns mótmæla því að hjónum og 7 ára syni þeirra verði vísað úr landi eftir helgi. Fjölskyldan hefur dvalið hér í rúm 2 ár og drengurinn talar reiprennandi íslensku. 12.000 hafa nú verið greind með Wuhan koronaveiruna og smit greinast í fleiri löndum. Íslenskir nemar í Shanghai háskóla eru fastir hér og vita ekki hvenær kennsla hefst. Íbúi á Langanesi segir að ströndin á landi hans sé óþekkjanleg eftir mikinn sjógangi í óveðrinu sem gekk yfir landið í desember. Sjórinn tók í sundur veginn út á Langanes og trjádrumbar, torf og spýtnabrak barst langt upp á land. Án þess að nokkur vissi af var styttan af Héðinni Valdimarssyni fólki hættuleg þar sem hún stóð við hringbraut því festingar hennar voru kol ryðgaðar. Styttan verður sett á sinn stað í sumar. Þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á ruv.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.